Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче Шупашкарти Атӑл хӗрринчи 3-мӗш микрорайонта ҫӗнӗ шкул хута каймалла. Пулас вӗренӳ ҫул куҫӗ вырӑнче ҫӗре чавса никӗс яма хатӗрленӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче туса пӗтермелли шкулӑн ертӳҫи кам пулассине палӑртма Шупашкар хула администрацийӗ конкурс ирттернӗ. Конкурса икӗ ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пӗри Елизавета Долгова. Вӑл Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ 6-мӗш шкул директорӗн ҫумӗнче ӗҫлет. Тепри Инна Исаева, тӗп хулари 5-мӗш гимнази директорӗ. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх Волжский 3 микрорайонти пулас шкулпа 5-мӗш гимназие пӗрлештермелле. Пӗтӗмӗшле пӗлӳпе пӗрлех ҫӗнӗ вӗренӳ ҫуртӗнче ачасене техника тата медицина енӗпе ӑс парӗҫ. 5-мӗш гимназин Президент бульварӗнче вырнаҫнӑ тӗп ҫуртӗнче вара гуманитари енӗпе тӗплӗнрех вӗрентӗҫ. Инна Исаева палӑртнӑ тӑрӑх ҫӗнӗ шкула пур ачана та йышӑнӗҫ. Ҫӗнӗ шкул ертӳҫине суйлакан комиссие вӑл сӗннӗ аталану программи ытларах тивӗҫтернӗ. Малашне вӑл Атӑл хӗрринчи 3-мӗш микрорайонти пулас шкулпа 5-мӗш гимнази директорӗ пулӗ.